Pini nelitum ladak ingdeng hini Karbi Hemphu Nimpo Raikom Amei ahin pen bangphu amei, bangso bangphu amei kangni pon nelitum ladak pini chetong pon aluhi aman lapen bidisar Lotse Timung kehai. Son athak nelitum Hemphu Nim along klem rapet neli kongchun abang Jameson Ronghang kehai. Si bangso along nelitum chopha pon thu do ladak Hemphu Nim nelitum klem pon rapet Rajesh Rongpi kehai, Suresh Kramsa Lamet, Lamchong Maipu Barim, son athak Chandra Sing Rongpi, Kursing Timung, Mohon Sing Tokbi, Sarsing Ingti, pen chenglok Harlongbi Kathar Rong Asar Amei, Noren Ingti, lapen Sarsing Ingti, lapen Bhorot Bey ahin pen pini laso along ako nelitum along lo pini bangso amei along nangketok nanglangdun lamthe kiri pon kehai Dilip Char. Lapen laso along nelitum klem pon rapet ladak do Sing Timung lapen chenglok ladak ongdung atum akorte lapen ingjir atum. Si pini nangtum aphan bangso media korte mate pherangke atum aphan nangchang pon alamthe ke son lo. Non kevangji kedamtang kane pon dom alamthe Bharot angkangpi bangphu aphai laso ke-ongdung along kangvai pon mane kepangrum pon along nim lapen dhorom alamthe aputhaksi jasemet pet alamthe pini an abang ajak pon bomlo. Si laso along nelitum Hemphu Nim ahin pen laso ke-ongdung arat Karbi Anglong atok anu kedo-an, Inglongku Longdang along kedo-an sitame ilitum abangke nim lapen dhorom pulo tangte ilitum pirthe thipdam pen sitame ilitum ke Hemphu Hemthe aso, Hemphu arnam si pirthe mindar tame ilitum nangkekim nangkerak pen sorjon sorji. Pini arni an tame Karbi akhei isi kangthim lim ilitum ajutang jubat lapen ke ilitum aron atang abangke arjap thip pensi pini ilitum dolang. Lasi halaso sitame ilitum ke aphurkimo ateng pen chelang damsi ilitum angkur phelong pen matha dam pen ilitum arnam amen arni amen pen en sitame ilitum Hemphu aso pusi ilitum ke nim chetokdun nang pute Hemphu Nim pu abangsi ilitum jong ponlo. Lasi laso along jong pon ateng nelitum ahavar tin along sitame laso Hemphu Nim laso along nelitum kechethan kechemum ma kechetok ponji aphan nelitum matha ponlo lapen nelitum havar along nelitum laso Hemphu Nim asong parjap nangji aphan nelitum mang pon. Lasi non kevangji tarik 26 nelitum Howraghat alongsi nelitum bang bangso havar amei nelitum parjap nangpo. Laso pen ako tarik 30 arni abangke Phuloni havar amei along tame nelitum hadak ta nelitum parjap nangji aphan nelitum bang adim aklong chethik-etlo. Lason thakthak si dambom pen tarik 6, Chiti achiklo an abangke nelitum abangke Den Arong havar amei. Lason thakthak si Mahamai, Korkanthi lapen kaprek kaprek alongri lapu Borjan, lapen ke ho Arnam Langpi ason sitame nelitum mang ponlo. Lasi halaso along sitame ke-ongdung pen nelitum laso havar amei abangphu nelitum keseng ponji aphansi pini nelitum arpu lapen kadokave aphan ta nelitum kejong ponlo. Lasi halaso along kachini amde kele damde Karbi akhei atum do-an sitame ilitum isi Karbi akhei ajat le donnoi, nohok le donnoi sitame non kevangji abangke isi ke ilitum khei ke identity pu system ke Karbi lo sita nim ta isi identity donnoi. Lasi halaso identity abangke ilitum ke Karbi aso Karbak aso pulote nang ajat le donnoi pusitame, ajat le kroi pusitame labangke ilitum ke Hemphu Hemthe pensi itum tirdai ken pensi pirthe pini arni ante karjap apot. Lasi nahok le donnoi sitame ilitum ke Longku Longdang ma Thoi Inglong kedo atum an sita Karbi atum kethek keri atum an sitame ketok kelang akai pini arni abangke bihek thek atum ta alangtum kachini ajakong do. Lasi nelitum Hemphu Nim ahin pen abangke non kevangji Bharat angkangpi laso along ilitum religion pu ta pu, ilitum pudunlo sita ladak abangke aphrang ke adar pen angbong sitame non ilitum ke kadokave kangkung kangsi pen abangke Hemphu Nim arnam pen ilitum ke jakong horang kelong apotsi Hemphu Nim pu chetokdun nangpo pusi kadokave aphan ta nelitum choningri ponlo.